Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho murigaria w'Ensoko TV karibu sana ene mesa yamagia kurwa Ensoko ensa emo hase obutukobega bw'ikomi mutinyino ya gatano na kabiro mwaka bw'ekiri bubere mirogabere na isano ne monche nkoro kwa Clinton ndigino gosaba kwa nga watore ritukoriya itwigari juma ngoko wariganya bono to sanga senchira yubo ikirano ajya bari kibaito bamangana basangirire kurwa sema mbiyare ngentambe ase chingongonye chense tumurikire toro ngoro gusie county ya Kisii ne Nyamira ne county chonse mirongene na isano na ibere karanso ko benento kurbono wika omwerio na aiga negatia ari to kwariga ndito botukobwara senchira yubwenge Mwarorera mawakili tuatare kuru vigilance tuachire gari Supreme Court tuachire gari pia ase IG of police bosaba bakore investigation erengia investigation eragere tonyore justice ekyo bekyaba wakili meyense yakorro kurobekana ko hikerio goito kwaba wakili ase chinchira chobo tutukano. Young entrepreneurs will shortly receive the second tranche of 25,000 Kenya shillings, bringing their support under the program to 50,000 Kenya shillings. Omurai bwense ochakire ntunde ya kabere yo murberio nyota segetikia ulinzi igaso mocho Nairobi gosira basae kwegendereria. Whether in fact what is going to happen Kalau itaonyesha wazi kama hiki kikundi hiki cha bwana Ethicon kinaweza kuaminika na Wakenya kusimamia uchaguzi mwaka ujao. Na boigo murewi makia wa Kalonzo Musyoka omachiriki ombekyo bochori ne chimbebe kya IEBC haso kuriya gotenenyo bochori bokebwe bunge ya Ol Kalau. Karibu sana mwanchumo rigereria bono botukubwarero nigo tukubwaterana nere Barnabas Ondari hamo na Kelvin Mogoi kurwase studio ya kabere maya tukuyachaka kurwase orongora gusi asebono hegati yabarai kurwase bunge ya Bonchari gotoka se county ya Kisii nigo ritkoriare bayasokire na kugikire gakore kyo gotachirwanse no goito kwa bana babere haburi tuko rigoro ime yekenyoro kya bomokambi omorenda bagokwana nigo bono baburire serikali nyare ko bage koena kya obutukibwa bwango aboigo ko baimokeria hegetambokero kerichiko bari banyate ko baba koena kya egekore kyo murikito Pethuel Machini na murikito robot rwasenchera yuboikirano Magiga yegekore kyo bosari gokorekana sensemo ya makombi bomorenda suneka nigegatia baribeso kire na kugire kore kyo kwana mokonyi bomugambye bansinya choti nigaburia botweru kwenekiwa ere serikali yakorobotukiwa asenekia oyo rabwatwe na imokirwe getambukire getindike richiko no nalego sababu tulifu bobe ekiagara serikali negarata gukora obuchunguzi bwae abana bali bayirutyo mbakoro to postmortem moba batoereru obo maenembo manyekane na inde step ne beteken onde bwensi bwatege ekarengeri kebe munekeiga atige ekiagara mbuya gukora maya kubwa mago gukora mabe onde oranyorekane na bwatwe na koegwa lichi komuna ligoteba sensemo ya bonchire kurwezira suneka nigo bakigikire borrege kore kyo na kobori bunege kore kyo bosoku tikirorra imeagusi ki igotoka tebango muntu akoreta manganaya kucha gusaria abana baitu abanyagitari bankyo abaroya bankyo abantu twabwate gosemerio konene nande nabuto semera tibuna abana bake twasabira serie tari agesonye mbago nchoka nigo barasirwe buna Biblia goteba bari moiborete chinde chikonyegera bono iga mutare gokurerege korieke kurango ga kistebya abana baito chindo kabisa tebya bagaka barega abana abamuraka muranche gaki tiga gotoa Bonchari obosoku twagikeirie gekorieke kamuranche abana aba bakwete tondogete eturiga iga bono mambi tukugikerie gekorieke ngana ende kende ngekora ki nkeba na ende kende nkeba Bonchari yeito
Kurwa service yomochumbe Charles Nchuke niko baboria serikali gokorobotuki boime na obwango irio ya matenyo robwene bwabo. Otogoteba ng'abono ekiagara ring'aneri riabeire korwa visio omojumbo ito obonchari nigo tokoboria eserikali gochakera abantu bari tokoroka nyumba 10 bacha abatureti aba assistant chief baka DCC na ebitengo biri byonsi bikochunguza bichunguse ring'aneri asobo imemono na asobwango ligere ring'aneri nyare komanyekana na bari bakorete ring'aneri rinyare ko bakoimokerwa egetambo kereke nene ekiagara ntori gochigwancha abana bari bagochikoba chitaya bonchari bagoitwa senchira yoko bamune ng'itie goitwa nabo igo omweshimi goito ni gare magaye ring'ari koribwatia igonga kerege ntoge gochikoimokigwa omweshimi ni gakobwatia bakobwene bororekane bwa bana aba na saba ibori rigere emanyekane. Boiga boibori nigo baboriwe gotatiga abana babo boka erio botange bikoro bunebyo gokorekana samotukare bosio argo saba abantu bonsi bari community yito munatore bonchari ana umurendeye ndo toro sokorenda abantu nduri abantu goitwa nargo saba abantu bari batigeta abana bamenyete boke sichi family yao bae bakomera abantu abanene abana bagotiga boke sichi nyomba. Kuripoteria Ensoko TV kuro county ya Kisii Chepethuel Machin. Mwana murikito Pethuel Machini no yobo ikantoguska wosuma nchumo ligeria ekiombe kiaba wakili imbensi ya Kenya Law Society of Kenya itkoria lero nigo gya korro kurobekana yomochio Nairobi kogikeria hogo saganwa no boiti baba wakili kurobekana uko nigo bono kwanyara koba gukoragwa no mulai wekiombe kyo Charles Kanjama mulai wekiama kya siasa gya PLP Martha Karua abego mulai wekiama kya Roots Party George Wajakoya negati ya bande habwa sebono bacha kirase kigambiro kya Milimani anabokoyo kwane kyo kurobekana kwabo wekase enyomba y'abanyanyimbo ya Vigilance House asebanya rakoba bagwikia ukwe munungania kwabo muri kitoli net nyambane nabwatia umuroberi oyo norobotirwa asenchero wikira Ekiombe kya abawakili LSK gyakorire okorobekana ritkoria rero ime omuchio Nairobi asebe murunganeiri ogosaganwa no goitwa kwa berego kanekigwa asaba wakili abo ase amatuka bwangoiga. Under the Constitution of Kenya, yes, the Kenya Police Service has several responsibilities, yes, to safeguard peace, yes, to safeguard lives, yes, to protect everyone engaged in professional work. So as we leave these premises and we go back to our chambers, may we go back knowing that LSK will not relent, LSK will not cower, LSK will not fear nor intimidated to protect its own. Ukwana iskoye chiobisi chomo Inspector General w'abanyanyimbo Douglas Kanja Charles Kanjama oyure omurai bw'ekyombekyo nigatebire nonye Kanja tarenge aroro riuko ryabo nigoryeika ase ABCI ase bono bari no kwegena buna engane yuo nechiwe korigereriwa. The Inspector General of Police has sent his regards. He is on an operation outside Nairobi County and he delegated the task of receiving our petition to one of his senior officers. We have presented the petition. We have expressed our concerns with the deaths of Esther, Edward, and even the unexplained death of Chalom Bobu, who was assassinated a few months ago. We have requested for robust investigations. We have requested for a high-level investigation to be set up and LSK to be involved and to be kept updated of what is happening. We have asked for justice. We have asked for investigations of what has been happening at Kenya Forest Service, where there are concerns of public land being grabbed. Yes! Egati y'abawakili abaikirana aso korobekanuko nigo batebire onyo bugima bwabo tibubwati borendi naende nabo bamanyeteri chiko nigo batebire mo Kenya tayo oranyore oborendi. Abawakili baminto banyare gosiri obugima bwabo ase chinchira chyogo Tanzania bona abantu baminto to achire gare ro mwarorera abawakili atwatare ku vigilance to achire gari Supreme Court to achire gaiga pia ase IG of police bosaba
bakore investigation erengia investigation eragere tonyore justice kogera tokoboliri swali elimo in whose hands are we safe intuna abantu na mawakili bagusi bakoru siaya bakoru notistan kerase kogera no ligere no yo minto Edward iganyorete itire kangentire akarutu ase roche buna oyo moito agokunu na benga twins to akoniru. Killing an advocate is like killing the rule of law in this country and administration of justice. Even togoteba buna gusi moiso nento arabana babere ba extrajudicial killing omwana goitu atabu at safety abana batogete asebitu mai manage bando ne batingire baitire ekina kiegento buna ba advocate tokorwanerera kwamba onyo mu advocate kago kunu nono monto gyore kenyoro ga West Mugirango babore ga kenyerere nabona onere aranya takoba safe nigo bono bagocereirie guchikugira emeremo onye engane yo teri guchikorigererigwa boikeranu tobata bia minimum elitwa erire ati irrelevant authorities if they are not going to take action kobwata gosekoligi abantu aba itira abantu baminto we will be able to stop and disrupt everything the process of justice togochiko disrupt until tonyore haki yeito. So that's what we are going to do. The police service has assured us that they are going to work very hard based on the petition we have presented to them this afternoon. However, we are not going to remain quiet or passive waiting for results. Eternal vigilance is the price for liberty. Is the price for liberty. Eternal vigilance is the price for liberty. Is the price for liberty. As the Law Society of Kenya, we commit to all our members, to the public and to the members of the press that we shall remain eternally vigilant so that justice may be done and not just seen to be done. Erietariane Linet Nyambane. Bienvenido, Murigito Linet Nyambane, no roboti rwa senchiro wikirano kurwa somocho Nairobi. Toko skabosio, ase county ya Kisii bano mwanchu murigeria. Moroberio onyota entunde ya kabere nigo bono wasiori gwase skuli obubundi ya Kisii asaba sagweta ne chiribwisano na isato kurwa ase county ya Kisii, Nyamira na Migori banyara elio kwegenderia okwana chinga kecho no muwaziri otenete wizara ya Chisemi Julius Ogamba amonori otenete wizara yobwerani wechinguru chomodero Opio Wandai nigo bono bagokeire humoroberio hoyo inse yo oeneketiwe gochaka no muraibwense ase bono oenekire guikirana eira yae anena ase ogukora humuchando bwokoborwa kwemeremo asabasai nigo bono abasabo bagokeire umoroberio yo ase baenekire gochikokoro bonchoreria elikwenyorera hengeri yabo ya kirarituko Murikito Frida Kirbo na Mange. Ile ya mbele iliingia tukaanza biashara ya ufugaji wa kuku. Ulifanya namna gani? Nilinunua nini kiubeta 8,000. Naso muyiga bukubwatoka enengo ya nyota asentunda ya kabere oyokolekana ime ya skuru yobobundi ya Kisii nakoragwa n'umuwaziri w'Ekisemi Julius Ogamba amona Opio Wandai okwana umuwaziri Ogamba nigaeneke buna abasae gwetania chiribu isana na isato korwa se county ya Kisii Nyamira amona Migori mbakonyeka elio kwegendereria. We were here dealing with the 3 counties, that is Migori, Nyamira and Kisii. The total number of recipients is over 8,000. The 8,000 that are getting their money today, 2,000 are first timers. They are the people who are getting for the first time, and then after a few months they'll get the second tranche. 6,000 plus are getting the second tranche to make the total of 50, where 6,000 has gone to savings, and of course now 44 has entered the business. Boigo nigo baeneke buna no moroberio ogonchereria obugima bw'abasae anene b'emyaka 20 na kianda ko chamaega abo bakolete ekerasi gya 12 elio koenekya ngokonyeka bale asobugima bwabo. It's a program that is life changing, and it's a program that we must
actually entrench for you to be able to continue to support these youth. This program is targeting the youth who are up to 29, but those with disability, it extends up to 35 years. And all of them are those who never went beyond Form 4. They are Form 4 and below. And so the support we are giving them is to give them a chance in life for them to be able to start economically contributing to our country. Voigo Opio nigo agokera oborai bwaye Dr. William Ruto asogo ikirania eira yaye anene asogo kora omuchando bukuburwa kwemeremo korengania n'oborai bwa magega. Many times politicians will lead us talk, but there's a difference between talking and implementing. President William Ruto has demonstrated that he has the capacity, the goodwill, and the willingness to implement his policy pronouncements. This program goes a long way to demonstrate that this government is a listening and caring government. Something like this has never been seen. In the previous administrations, we know that the matter of youth unemployment is a challenge that is being faced by many, many countries, not just Kenya. But Kenya has gone ahead, under President Ruto's guidance, has gone ahead to think and to conceive of innovative ways to address this matter of youth unemployment. Asensemo y'omuwaziri ogamba nigo aerera emerobere ye serikali yogosira abasae bali batabwati chi certificate kurende babwate obumanyi bunankonyora bali chi certificate icho eliokoeneke muna mbali gosiekererwa isiko ki amabaga yemeremo aratoke. The total amount that has been distributed is 3 billion Kenya shillings, and initially they had received the other 3 billion. So we are continuing as a government to look and see what is it that we can do to support our youth, other than the issues that we deal with in TVETs. We've rolled out, for example, programs like the what we are calling recognition of prior learning. Recognition of prior learning is where somebody has had a skill, but because they did not pursue it formally, they did not have a certification for it. What that does is that when an opportunity arises, for example in AGPO, and somebody needs to attach a certificate, they are closed out or they are locked out because they don't have that certificate. Now the recognition of prior learning covers that gap by giving them a certificate after some certification to confirm that this is somebody who is skilled in that field and can do the work. Kerubo Frida, Ensoko TV. Bimuno murigito Frida Kerubo mwanchu murigeri murobiro yo nigo oneke wase chinsemo ao hase ense ya Kenya kurenda ase aiga somo chu Nairobi ase getige chigosori kia ulinzi murai wensi ya Kenya William Ruto nigo aina kyo chakwa bene ku murobiro yo onyota ase ntunde akabere hase bona atebira basae abo banyorete ogokonyo kurwase umurobiro yo which be shilingi chiribu emerongevere naisana ase ntunde ntangani nigo barache komento chibesa chinde chiribu emerongevere naisano koene kia sobo amokoba chiribu emerongetano edi banyare koba bakwegenderia ase emeroberio ya basate biren nenjere mbuna ya serikali yogokonya kuigora mabaga yechigasi asabasae 88,934 young entrepreneurs who successfully invested their initial business support will shortly receive the second tranche of 25,000 Kenya shillings, bringing their support under the program to 50,000 Kenya shillings. At the same time, another 33,269,000 young Kenyans are taking the first step on their entrepreneurial journey by receiving their first tranche of support. Together, more than 122,000 young entrepreneurs across all 47 counties are today.
Tokoska bose mancho morigeria soroboti ronde esegeto niko yabe kirego cha Abanyamira hamo no yokurie kirego kyo gavana se county yo James Kimoni anane mono bali barase chimbebe ne county ne chi county chinde ngabano chikura chabo chonsi bachikwene kyango chibe kabala se county Nyamira helio bakore amaonchureria asobora ibwa Nyamira nigare ngiko yakwane gasomo igabo matanga sense mu ya Getare egotoka se ward ya Bogichora yabakaine ne county ya Kisii. Murikito Steven Nyarike Mbunde na Mange. Nasiri tukoria ichuma ili olibwata magomba manene asoyo korie kirokyo gavana ase county ya Nyamira inchini ya James Ongera Kimoni atwara libagerio asoko bwatoka engora ase chi family ao imeye county ya Nyamira asensemo ya Nyagachi ward ya Bosamaro ya West Mogrango meya Nyamira asamatanga hanyagosira Dennis Mosomi nigo ribagerio nchini ya James Ongera Kimoni aira ribagerio nagotebanga nerebuya bagusiko bekomorembe nagotiga korutera abamereri baba magena asekorende babwate chikura chibe munekerwanero kyabo nicho yomori nkobori grakyo bugavana Nyamira ainto kwanenga kiya Kaisari kerere eraiki Murochirende kabone keke yona abata keiramaya njemeriana na ere buchaga njono umurigo ino na ende ningendere gocha Abanyamira Abakenya esa magana ye esa kasage kona kobo tigatobe komorembe tolinda abantu baito ndoko na gukora ebinto egere bya ire ebinto gete abantu baito bana gusira igo tigatobe kobomo amagana yali ando tonyata tuenga kirige goika tobwatie kade ngikoro terarigena igo tumie kadi yao biya na abata keiramaya ninje ga kiki no kinde igo mwengeiga nindo je bosigoro ya Nyamira nije monginyore ase amatanga David Osero ase kenyoro kya Getare kegotoke ward ya Bogichora ase bunge ya West Mogrango emeya Nyamira musomba nasabanga tata oyora tenana sobo ina bwande David tomanyoro nanje nasabanga Nyasaye oyora tenana sobo ina bwande David atoke maisabarole nigo baigo engineer James Ongera Kimoni aikirana roro asasa bire abamenyi abari asoruberu county ya Kisii na Nyamira mbaba sia konia chikura cyabo gocha ase county bibekaine ase korende batware birwandro byabo eriyo bachegokora monchoreria asobora ibwa Nyamira yeto kende kete ko sa masikania manene tako ni chikadi chie kura yao ochisiko Nyamira na yega leti onyerosi ebe Nyamira Bogichora ward na yega leti onyore umurayo muye utumie kadi yao woko ni kadi yao chi binyoro binde watotige irobo komu kadi eri nera kogera otochorera bare yabaya wate gotokorere gasi busabumbo bengoteba Engineer James Kimoni okorie kirokyo bugavana ase county ya Nyamira nigekere kyakire koko lero nachira ngorera tuacha ingakiria Kaisari gegoika ere mwaka 2027 nyoro mwano ino ogoroku Kimoni okorara nyora ekemoni gyankaneki yakerige korenda chiyanga nyumba no walimo abagirango to kwanere tiri ukitoko yu nyegene nimbale ntaromo nembe Nyamira gato beko wamo igakirige goika tubwaterane tukomboe Nyamira kama Wanyamira esegeto nigo yabekirwe ng'anere buya monjoreria korwa nende mono asobotenere bwe county ya Nyamira korwa somo gavana bwe county ya Nyamira erokwene kimuna county ya Nyamira ngotwarera baraya bayaso mwaka 2027 korwa ase kenyoro kya Getare kigotoka ase ward ya Bogichora ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embunde
Yamano Morikito Steven nyare kitoko skabo sio mancho morigari ya soroboti ronde una nchira ya moyo gusira bangina ase chinka na boyo kuba mento bongaini bo menyo niko mugambye mokebwe sub location ya Charachani kera ebunge West Mugirange County ya Nyamira Madam Eunice Nyakirari oboma arigania hebarasa yabangina boka ili kuba mento chinguru buna bakwegenderia ase chinka cyabo korengana nabangina bense meyo abo baikira nase barase yo niko bono bate bimbare no mukya ili koene kya hama kongwari abatangiranete buna bangina ngo yakeya bare bona ase amaigari ayo niko bono bakirembu ya mono gocha somo gambyo bo nabo igo kumusaba anyare koba akwenekia kwarigania emirobiri obuneyo eri kuba konya no boseme muri Kitu Vincent Monda namange Ku Elizabeth Gisare Nyakundi bona gaiga yetwacha se barasa yo mugambi yatakeirwa abakungu bokasa igaiga namagerio boigo arengete gokine na gusegeta bomenyo buya na boigo bochenu ase chinga chito twamanya korwa twegera igoro ya cancer na ndi twamanya goteba nga causes cia cancer njiri chechi na ndi twateba nga no ne bibilia yo kana bego twene keringa nga kitubwenerete goitanga korwa sti cancer igwaba anginamba amanyanga cancer nga kiegocha na ndi nga kitora itange usira bangina ase chinga no kogenderio bogimo buya bogwetenera koreta magendero na bego gokinibire ngo byobogema asabanto benka amalieta na Joyce Manyaga aiga se barasa y'abakungu na irege pindi ya Family Life na Self Reliance no gwetenenera akara twasomania igoro y'abakungu na basacha komenya asenka yabetereri twasoma korwa ase bitabu ime Biblia 1 Corinthians isana ibere entangani isana ibere kufunga kama gotirimboka koro kucheni otiso obotako boiga tutaye tutonyora abantu batosemi ngana kitokora Self Reliance yegera tokore last amagendero niga guchaka gwetero koigwana obwamato buya na bego keania gusegusire chisegi chianka iya to esege toinga omokungu no mosacha goika toigwana na ase nkana ase nyumba kara toigwana ni ase nkana ase nyumba toteberera ni buya na ende omobere bwo mokungu no mobere bwo mosacha encherende igoro yomo ngoro kumama Ivani oseli ugari enyangi twanyorera obosemi bwa nyumba twatebi guchiange echicheito echirie eri entangania matukare ngokobeka kwaye tuguta techa gokoreta ruburwaire nainde gento kende muno kwarigani omugako kwa murugero obokima bori boyete amangana nyumba yetu asoma nainde nga yetu bwenete koba no bwanjani ekiagero bwanjani nabo Nyasaye gete nabone Biblia nabego totebinga tobe no bwanjani ekera turabe no bwanjani muna abakungu abosemi obubonsi yamateye nigo yaegenire buna na maigerio agocheko bakonya asobogimo botomenyete message nkorwa nero neri ngomogokone meeting yego yabwata abasubati abake abunyegenete nga bakorwa igamba be good implementers chebinto twasoma igo mukungu nero manyane nyumba kiregento geko gikobe kija se nyumba no mukungu okagera komanyana kitogo kinya abana baito na kitogo simeka chinyeni tigara tokore kitwa kutunyare kurenda abana baito kiara abana baito bigori bike byakorire byasirire abake abanene bigori byose bitorenganaine ai barase twaleta ruwe kana chabarento yo yabagaka na baro bakore kibasa emigwe totwaro bwanchanya se chinyumba gochia somugambi obo oyoroche buya yonsi ikirane bamoiro koboko abose nenda atebire oyo naro muchakano bwa mangana omokungu omongaini okolengera risiko ye box ogerire abangina na barabworo ribaite mataiga bachamo egere basange kerengera riekemo koro kwa Eunice Nyakirari oboma omogambi Charachani sub location ere twarenga ige barasa y'abakungu twaja gosemania mangana ari abwatete abakungu nechi family nabanare ngosegeta sana nga amangana ari twegeirega kero mokungu okorwa agende aya implement bwoje tokwanera abana baito torende chi family chaito na kero mokungu okorwa rero agende abekege teacher ndwanyora nga abakungu nechiro momete ne bikabu twatebanga gochakira bono ebikabu byakoreki ndotake tugakore campaign muna twachakira abakunguga naende ntotokore campaign y'abasacha tokwana n'abasacha Vincent Monda Ensoko TV Muna muri Kitu Vincent Monda na robot ura senchera iwekan to kuskawosio mancho murigeria
abamenyi kurwasa chibunge chabo machoge burabu hamuna bo machoge chache abo igo baraba onchureria somo chibugembo niko besokire na kugikiria chiburaburu ejo cyaba somo chibugembo na kuboria he wizara etende tobore ndi boime kwaneke gukora obutukibwa bwango na kubabeka byara abakagero bonsi bagukwana hase municipality eyo ya Ogembo eyo etabeke iribesa chinde chionsi hase ekeganja na bage budget yo mwaka oyoiga niko bono baburire serikali ya county ya Kisii kwaneke abuna municipality eyo kwegwere chibesa chiaye korengana nerichiko muri kitwa Polinari Sakama na mange bagukwana imeyo mu Kibugembo niga bamenye kurwe bunge yabo machoge borabu nere yabo machoge chache besokire na kugikire buraburu yene kigwa asenseme yo amatuka makeigo aitire. Name is Abraham Okindo Mukua, a community chairman from this locality. Bumachoge residents, traders and business owners stand here today to strongly condemn the unfortunate attack of the people of Ogembo town, including the area's MTA, which led to serious injuries to several people, robbing businesses and destruction of property. Kwa niaba ya wakazi wa Ogembo, tumekuja kukemea na kukashifu kitendo cha uhalifu ambacho kilitendeka hapa Jumamosi iliyopita. Iwotu achira una machoge ruburabu na machoge chache o condemn amangana abete ga Ogembo itukoria esabatiria etete. Nigo babolire gwizara y'oburendi bw'ime gokora obutukibwa bwango na kwenekya buna bakagerwa nkobeko bali byara. The people of Machoge and the community of Ogembo municipality are now worried that the peace that has existed between the communities in Igucha is now threatened, and want to ask the Inspector General of Police, Mr. Daud Kancha, to investigate the incidents with an aim of bringing to book the culprits. Tungependa kuambia asasi za usalama kwamba wawe wanalinda wananchi, wao wasitumikie wale viongozi ambao wanataka kuongoza watu kimabafu. Abantu bo Ogembo morento morembe, we want to morembe naba amenyi barororo nabandu bondi bonse myeto Ogembo torento morembe bagukwanire municipality y'Ogembe yibagoteba tebeke iribesa chinde chonsi aseke gancha ningo batebire bunanere buye municipality yukubekero chipesa chiaye kolengana nekengese kerichiko. Haki yetu kama wakazi wa Ogembo kuona kwamba fedha zimewekwa zimetengwa kwa ajili ya maendeleo ya Ogembo. We are addressing the issue of allocating zero development funds for Ogembo municipality, which is the main concern by the residents. We are demanding right now that Paradiso is out of this business. It's not Paradiso business, it's not Atika business, it's not my business. This is the interest of the community. I'm going to work again for the first time because any interest in the community. So allocate to Ogembo chipesa chia Ogembo municipality constitutional ibune constitution yakoranaki egoteba. Wego nigo bamentre goteba bunanere buye serikali ya county ya Kisii gochamo na babwatani kurwase municipality yo eriko gaya na buna mochandonde bwensi koraroro. Onye mechandero Ogembo abaga kambaro business community nero ntobwate e committee ya ye municipality inkiyongwa yata anki yonda ta gochara simba akaranse bakaranse na leaders bachorire basorobwe problem ero Ogembo. Omweri uko nakukubule kwabwo cyase serikali ya county ya Kisii. Now we are demanding this. All the issues to adesirigaiga. Omo governor I respond with immediate effect. Otherwise, ndota itkora chogende yonti gokoru Ogembo no nyemagena. The concerned community, we demand the following: that the governor responds to the petition by the Ogembo municipality residents. Ko reporter gita Senigian Soko TV. Nchereta na Polinaris. Akama. Mwancho murigeria soroboti ururwa ya Polinaris Akama na otokwira humutumuko mutangana igasemesa ya maya kurensokense ya mutoskale korenanda sensemo ya kabeto gentrogo sangamange. Eye Nensoko TV. Uboroso
bw'umugusi. Onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ebago tebango yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV bonigo yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya
ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi, ni Mungu amefanya. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umuguzi. Manchomorgaria, karibu sana. Naenda sense mega ya kabire mesa ya maya kurwa ensoko ensa emo togendra gwesemia amangi na bono toguskaposia sorobot rokobwatia ekiombe kia batakano kurwa sense mo ya Kianya Bongere iyo gotoke wodi ya Bonyamatute bunge West Mogirange County ya Nyamira nigo gieso kire na gukwandra igoro ya barai kubaombia ase okobasira bakorogo no munyakero gobo nigo bono barereire nga mbarainyurwa ase ogosomerwa abana abe gokoriko kwa abana babo ase bono babeire bagochandwa ne amate anigo bayakwana ekero banyora esiro kurwa soyo koriekero kyo MCA bwe wodi yo ya Bonyamatuta Peterson Mugusu Morikito Steven Nyariki na mange ekiombe kia batakanwa korwa sensemo ya Kianya Bongere yugotoka se wodi ya Bonyamatuta se bunge ya West Mogirango ya Nyamira nigori tukoria rero beso kireteneni na kwerera makongwari babere bagwetera egati yabo kwebwa none ase kisiro ao che serikali ya county ya Nyamira na boiga baraiba chorire bagokwana hase geikaro ekyo kyabaretamo hamono yokorie kiro kyo MCA se wodi ya Bonyamatuta Peterson Mugusu igekere ekyo batebirenganire biya boigo bainyorwe Samalieta nengoro kwa Fanis Muramurara asimwachire ekurukunga Kianya Bongere abono ngamwatonyorire tore ekiombe kyababuraka kya widows and widowers inchende echiaredia se kiombeke twagwakire sana singenjo mwachire gututarero yo minto mwishimiwa Peterson Mugusu ntwanya gutarona mugeni onde ase kiombeke geitu ntwebire sana gochaga iga ntomanyire nga babura kambara sense me ya Kianya Bongere amakongu togwetera buna widows and widowers ngaitha no ni numunya manyete okonyora no bokonyi bogocha mbuli gotoikera buna ababura kana batakanu nturi kwinyurwa se binte binga sobokonyi bunge anne mono buna gochaga iga Kianya Bongere abana baito okonyoranga ntubwate michando yogosomia abana lakini mwana mubura ka gusomutakanu tayonya kwinyuru gocha sense me ya Kianya Bongere agire mbia mona omwishimikwa ajire gotororaga muno yo minta kwanira bokongu togwetera no bonge abana baito inke no mongina abana baito bachandegete kwetera ase obokongu obotobwate togokoiraneri Nyasaye ngambia mono otoramburira okoboko na itu otokonye togoetera challenges yankongwa asoko chai no chiko gamba kende tokonyara koigweka lakini ndende togotigera manane sengenjo nero tobwate ntunto bwati kobwa konde wensi au kwanekere ekyo nigo baboriringa nere biya mojumbo West Mogirango Moske Steven Mugaka abigo moteni wa baswati Nyamira Moske Cherusha Momanyi kubwatira namo no mu MC oyo koriya Peterson Mugusu eriyo kwenekinga magani yabo ngonyarare ko bagago ikirani wabo ikiranu ego no kubuli bwitonga na intu toinyoru ntwebire sana ndamba ina no mu MP Steve Mugaka tanya gochaga iga atokwanire buno mu MP itu atuinyure buna babura kana batakanu tokoigwo ngopimire ababura kabande ngumbo abugo etachi uniform ye babwate kirege ntu lakini intu tanya gutunyora tupimira no ene uniform ye una pimire byombe binde iko twari gusabanga mwishimiwa Peterson una kwa igwire nchire iga tobasa gutotiga ondira ko bamona intu na ndo turetere abaishimiwa abange unabono Cherusa noi Steve Mugaka nere mukwanire asensemo yomoske Peterson Mugusu oyo koriekero kyo MCA se wodi ya Bonyamatuta nigekere ikiasa birenganere biya eskebe kwe asabatakanu abo nabo igo kwenekinga ngonyara ko bali bakwinyurwa ase amagendro nabo igo ase esiro asamalita ngoro kwa Peterson Mugusu ocharo ayo mabuko lebwa baliya ekero kyo MCA ba Bonyamatuta maiga yana iga nabamo babangi nabalia bagakaba banyariko bakorara ababuraka na atarira street kulia rero ndete gotebanga nekene ababuraka
ase emechi emenge babeire bagotigu maega babeire bagochaywa babeire bakunererwa na ambiri babwate nase engenche ino gosaba kwane ng'abarai baria baregeti boniga ntonyara ko batoko segregate abang'ina abaiga tumanye ng'ana barimo nabo monene ebibiria gotebanga chintakana nababuraka naba anyasaye na nyasaye nero nyako akubarindira gwikideka yo mwario nuyora bakune nabenga ngokunire ndorero yerisiri ayo monyene moguswekere kioni gabori ng'abarai bara obisi nerebuya banyore ensemo ya Kyanyabong'ere yokorengana nerereire ng'a nigo etarigo ikerwa kemagenderero boikeranu aiga Kyanyabong'ere chinga kichinyinge asaya na kongo ikororo lakini chikurangwa guchire kuruga iga chabe ko monto obisi enchireria twabere tukuri chikuraga iga ekero monto wasoira obisi na inde inyora asaya iga nkoene keria abang'ina abaga muri maiga ya nega iga omone nanche gwetera asimure na bande inyoro burayo boiga bwa matuta ninyara kwangotina amona ine korwa sensemo ya Kyanyabong'ere yogotoka se wodi ya Bunyamatuta se bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira ingo reporteria Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde. Mujumbe w'ibunge ya West Mogrango Mheshimiwa Stephen Mogaka nigo bona asabire umunyamira kwenekya kugandira gusire serikali ya Rabisi asekeria goteba buna gwetera se serikali iyo nigo aboririe location eng'ia egati ya magendero ande hase bunge yo kagokwana se skuru ya St Paul's Emboga ritkoria rero nigo Mogaka kwanira magendero ao ayo nyata kwikirania se bunge ya ekero mogo nkorera needs assessment ama kipara ntagito monene bwese aepega na intoke turahita ni pari ya ito ibutumbo bakuruga nyangi ende banyuru egere mubeke bogise moperinge skulu bera ekurukwembanga etabwa atieke moperi ngakikwana ringene rimolyoka akwana muri 50 million tubene ero bya fere bebe ibira imonto beto kupene yao kupene nje ngo chawo ibara ja skura moyo bibwata Tulivabor. And that is why I try to come and tell you about the Bachacha. Nimanyete na tuaete mono na indi mono. Chilocation, agent fabrication, almost right to your assistant chief. And I don't know the chief wali. Every interview I read 2017. Abaro da kome president na ubarinde batendete bintu bakabikanyagera bakabono president Rogers Bangete ni yati tugutuanchira musende to implement unity location sublocation na nchomo bakina nyoro so mete skuru ambere muchiwe mutanga niga West Mogrango nurinja maraika igorota wenza nyasaye angeputa kihando tokuri yeah. And that is why it's going to tell you about the West Mogrango, it's going to have a name. To a Congress, yes, a name Muru, but when Gaki Abo vote, Ale Kiragago, Quanorane, President Moon, to a Coronamos. Bona, and they go Quana to the Mata, Karango, Tevin, and Chetinda, the Tivuli and Muruto Kura, and the Timuaki Tikura. And get constituency, I get terror. Ni ya West Mogrango afubwa chorete mchumbe umukanete sauri arumirai abana akiriyane na mwaka nkamutema kamereke bogisi kamatebina bono inche lichumbe na chorete Roger Stana kirichikura akini nkabume chumbe Roger Stana utagonjo katebana litina ke tistiwe kura ile mchumbe Una manjena telepo mito tingwa kile tikura last time lakini nye Paris kara nye Paris onyenye Paris kujia nchole rabu nde epimbuke egende sironga ibundo soke na mira Mungu mtu msanii kura mago sinu mtu ngere tabi kanya karago
Abaremi bekawa korwa bomwagamo ebunge ya North Mogirange county ya Nyamira nigo bemurunganiire igoro y'obotendere bobwe kemerie ekyo bagosangana gitasini kigagia Ensoko TV memo cyo Nyamira nigo baereire obotutukano obubora ase kemerie ekyo ase baerere buna omokutano obo mwaka uyone getiko rituko ria igoro nigo bono bagoteba batenderi babo nigo bakorete gikara ekiabo chingaki cha mapema abaremi bataraikira na hegento bo igandake abaremi abo bakoerera buna entonkera roke bisire ase oborayo obo ase nkwana yae omonyakirogo bw'abaremi abo John Nyakangi nigo bono aerere buna okwomera no gukwa borituko ria igoro nigo gwakorekaneta ase enchirere engia na koera buya. Lakini bono yarorekani na bono echemaniero no mutresara yo batagete ko okore bintu buna batagete bono bagocha gotogera bono nande twanse konie kagu twabwata mo boko pimekagu bono ibintu bitwakanire nande bono obisi gote no obisi ego cha iguru saa 2 bono mbintu kibiko kwaza saa 11 abante nane chibesi kitu bagotiringa tokwate na yaya into tosoka siko tokore meeting sikano ribagarire na bono batagete bachora ne basoye nyomba bakore bintu buna batagete ebintu bimate mwanya gitinga tokanite bintu ebyo tokaneti obo ibyo ontu ate na utigabare topimeka uno marembe bono twakanire igo nkorara makeup no muremi gwokorire yakama tukamange ebintu omuchiamani agokora no muturesara ekorkwekisaka tibwengima ebintu bagokora ebire yoboremi bwito bweyaka okono laisiye society yeito jeka uye tunero somya abana baito sembobe eka uteria somya abantu abana korukare ka kitwachande kitwakure ui meeting kitwatebeti kuchinsa yarenge gochaka twaika twanyora nga eta yaerire abantu tuchire isi kutokubarangeri gocha isi kubanga ye meeting te yakorwa John Nyakangi. I'm the chairman of the Farmers Cooperative Society. Twabegete omukutano abejinsa ibere kyamambe twaika saa 2:30 twanse omukutano twagenda n'omukutano budget twasoma twachake balance sheet bali banyurwa bachaka gwakekerere chengori kwa samarieto yaro James nigonde omogachi bwe yaka Cooperative Society intubona kudingana na intu mukutano noera egasi na bekogenderera utigata sengana y'abaremi omwanchumo rigereria abaremi be ekemeri kya mauga ensemo ya inse kyombe ya Sironga Cooperative Society nigo bagarigandirie umusangarekano bogochora barai abaya bagochia kurigereria emeroberio ya mauga enseme yo chitariki 14 chumo tyenyoiga omwaka bwechirubere 2025 nemo ime ya Sironga bunge West Mogirange County Nyamira bagokwana negetasini kigagia Ensoko TV umubasorero nigo batebire nigo barengerete koirania obonda boli bware ngorase ekemeri ekyo kya mauga nigo twarangeri gochaga iga eliegere mututangasire nga ntobwato mukutano manene ase Sironga Farmers Pyrethrum Cooperative Society esitogo chikochora abarai be society kera ntutagetenga amauga aboke kurwesa arenge elinde egere banyole benefit chia mauga ayo twasimigete muna shareholders oborai bwabeire orokuru 2019 mbora deliver services to the members na baria abayuri babo basirete naende twabegete na baba abanyamwando babayuri abo babo baikira nororo mbabaise komocha engenje yaye oborimi bwaitu bwa society ya Sironga ndutagete kubanza engenje yaye twara bari mbare kuri mauga na mauga abeire nerigo lirigiya abarimi nonyarende tubwate nibo yeiteko rusibesa ntubwate kinyomba bosongo ntubwate kinyomba Nyamira edani nyabite mataria ntubwate Sironga nyene nande tukatwara na mabundu kurwerio ntu anakonyora gintu kindi gionsi kamati yeroro tetageti kurangiri balimi bamanye ebintu byabo ngakibire ba destroyiri society ya Sironga ase miaka 10 cheno meeting etayo bako omonta kwimo kurumwaye atabwati minute ochiko wititro chibese cha balimi kurwe bank amauga naragashite chisukuru chikanisa nabana siasa babonsi ba West Muguranga basome toko baya mauga
lakini banyatigire abantu abake bakoria narorire egento kiogokumia ase abanto twakorerete tukababeka ase ekomiti mbanya goikaransa kende bagotorangeria togende tumanye ebinto biaito ase bire narenge koboria serikali ase yancha ya cooperative chinyomba chiaito nchioni bosongo etobwateri chinyomba echio na intu tobwati kuri toskabo si mwancho morigereria ase kenyoro ya Kenyerere Eronge ewodi ya Bonyamatuta ebunge West Mugirange county ya Nyamira nigo bono maiga ya Matthew Mogaka Thomas Mongare hamono mongno ya Gladys Mongare kobane nyomba egotwa etaria ase ekerengo ekia nigo bono bare ne kibako gokera maiga yo konyora ugosirwa kurwa ase Samaria humuya uyo nyarkobaka kubagachira enyomba engia ya mabati ase bono ya Matthew yasokire na kumwira mbuya mono ase bamubodri agendere gosira nabande bari bare nokukwania buno uko murikito Steven Nyariki Mbunde namange ekero tugwika ase kenyoro ya Kenyerere Eronge igegotoka ase wodi ya Bonyamatuta ase bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira nigo tukumira na Thomas Mongare nabo igo murugio Gladys Mongare abagendete n'ekigas cyabo cya kirarituko igiyota maitiningi ya mateiga nigo konyora ya tuaru mochando monene ase bamyete nyumba yerumwe yemo na abana babo batano igento konyora kya barete rubosoko bonene ase ya mate ase korende nyumba yu ya nyarite ko bakigotagorwa nembure nene ase korende bona iga bare ne kibako gokera mega yukuriye kiro kyo baseneta ase county ya Nyamira umusikechere Mia Migosi ko basira na kubagachire nyumba ya mabati Inchesa Marita nguru Thomas Mongare oyo makurinde enka yere gagero Kenyerere Eronge ere Bonyamatuta ward inche enyomba yana na menyete nyomba yarenge komine ibere ase komine emo abo yarenga agu gatiyobo na meta kanyomba ka sana kanyomba kuna menyire paka yaikire tomenyete na abana nyomba embure gaje kanyebase kanige ekanyaka kanyomba karenge gakama batia makuru na sabitega ande karenge keteyoka ngatugeka kurumate karatugeka na ikosini nkonya Kenya indige jinguru kaja dingonya nyomba ina baya ngwerete ikero mobiro jiteka jikuwa Samarieta nengoro ku Gladys Nyakerari Mongare enyomba twamenyete na ntitweka tukwirigena kibone nyomba eteri gotowira ono muri gakimwa kanyatari abana tumikikire skuru kange nyomba entakora tiki twagachire ngachanga tebano na kibono tokora Mongare enyomba engotowire akarete ebisisa gatenenia akanyitenenire ebisisa narieta akoraki akanyesira tewa bagukwanekere kyo nigo babera abaiga bairana mbia mono ase umusikechere Mia Migosi koirania okoboko ase ya mate na kubasira irio konyora obumenyo akaja gutuma abantu baye bakarigereria na bapone basi bagajicha bagaika bakarigereria bakanyara kwiri nyomba teyo njere kimokora enyomba gajigoja akanyora to inkonye kokunye bisigise bikebike ibibati byabekiri bike yakumiri ibibati byabere bikeyo atebe nyomba inkonye korane nyande kene tagire timo tukabire agankonye nyomba ngasoima na Migosi manyene nango mwakena Nyasaye byankoreire inje timbati kende ndamuiraniri lakini byeka Nyasaye nakoreke na mosise nande nasango korareke ayasi Migosi mtongo itara aseri taria Yesu ase ya matebo igo nigo yabekire segeto mune yueyo kona rero batarire gatwa kembuya mono sengenje nyomba yabere no mokonyora maga buno monyoro chigane nyomba yabere ngiye gwachira muchio sisaine ilia gwete yarenge irumwe yemo bakarari na bana bonse na mwaro chikiribugeri getangani kobono mwesimi wa Migosi turagone nimbuya mono Ponves Mongare no moteneri korwa bisi yo mosikechere Mia Migosi asaereire nga nigo babeire bagokonya ase bitabo wanene mono ase county ya Nyamira mnenjere yemo yo kwirania okoboko ase ya mate are na siasa nega sienko sana na indo ngwakero mushima cha Mia Migosi ngambuya mono ase nginche getambo kereke no bwanchani obagendere tokorokia abantu bae be county ya Nyamira na ndi taliga igoka nkomo igutole unagasene gokonya kirase namangana nona mangana yechinda nkorora tori binago sibi nande bina sibiri nko bare ndagera
amangane chiratiri bona bona mwegwete chika asaina kwena naiga ntuto nkomo bori mushimwa migosi agenderera iga obuno bwanchani obone nabwate nabantu banyamira none keroge kyabasane takoligia ngo kanyorari asirite ya Nyasaye kurwa asensemo ya Wanyamatuta iyo kutoka ase ebunge ya West Mogrango imeya Nyamira kingo reporter ya Soko TV Ridera Nyariki Steven Embonde Bimano Murikito Steven Nyariki Embonde mwancho murigari abuno toika omweri osoko komanyari ane kiwa SMS ya kuren soko ensa mochida kebere choka chitigarete erage chinsa ibere chia bono botuka siri bagari ya Kelvin Mogoi na Barnabas Ondari ku studio ya kabere chenkoro kwa Clinton Ondigi tomira na sembe onande ikoraga chinsa isato Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwa telibolyo